nokonya gosekera naye. Yaani nkineta amaseko okonya goseka ah Awa. Nki naki gwachera nsa? Sawa bono naki nyomenda. Mbuya anyway ng'aki nyigwete amang'ana ki aya aywo bachete agantebia igoro, barenge na osoro ng'a osoro nkwora arenge. Nki akworera? Takwora rende Naye kwamochwatete. Nki nkobunia osoro omogaka oria omonene oetenenerete? Aba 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 nonye naye gesare tari buya ogokora. Nki Igo nakora? igo yaani naye omosiekerete, mosiekerete chinchera chionsi omanyete ebi okorete. Nkiumireti nyomene. Naki oto yaani oto otosumbuete ekenyoro eke sana, oboadvice obo ogocha gwatwara yaani igo igo otopimete omanyete eki okorete. Inchuo bono mong'ite. Bogoranie ekenyoro iga moche mong'ite ng'a nimete Inche eki nkorete. nkoboria ase eng'encho osoro namorora nanya komorora amabere lakini buna koring'ana buna aywo bwang'eresete, nabo namacheti Nyomenda komorora ntete amabere. nkoborie iga, eh, omwana nabo nkonyora. Eh. Naende tinakana ng'a ninyore omwana na osoro, nimwanchete sana. Inki rende otaramoiborera? Lakini tiga nakoboria, Eh. enyomba eria yaito na osoro buna onyeroche iga, ng'aki okonyerora? Condition ki ere omwana araiborerwe? Bono inche inche kwaigwa inche inche igo ne ne permanent inde. Aye karatiga, aye Ayubu nonya okoeta enda. Tari kogenda ng'umbu ache gotoma chidola? Araria. Moagache enyomba ye rigena. Araria. Igo ekwaigwa ninche bweka ngocha koibora. Okonyora abana bande my friend, baiboire isiko iga na abasacha bande. Omwana abekire egari ime akorusigwa esukuru oirwe nyomba. Oyone ngocha komokoba nero nerikairo kera rituko ochia esukuru. Igo bono opimete in short opimete osoro, omanyete ekio ekiakorete okonya komoraresereria ng'aki, ng'a ng'a ase oyo ningwanchete ase oyo ningwanchete. Eeh. Bono egento otakeire okore neke, aye. Kwanyorire omogaka obwate edona, kora ki? Egoki. Inche omogaka one bado otore inse, omanyete enyomba ya momo, omanyete amomo? Inche iga aria kwaigwa iga aria nde permanent eh, kwaigwa iga aria ase inde ne Ase permanent. otagete ase ngocha kobeka omwana one iga, mobeke ribesheni ime iga, moire ekero embura egotwa, namobeka ebesheni ime na ebinto binde na ebikoroto na kera egento, nakora ki? Namoenia. Yaani omwana tatwerwa. Igo. Aya, karatiga. Igo bono, koratiga gesare naye na inche nakobori, eh, igo intwe igo inche inche ng'iborete, inche ngocha koibora, Eh, eh, igo Aye. igo bose bono ogonsekerera indirect, igo Tinagosekerera. nkondama ore indirect ng'a Tira. naki, ase eng'encho nonye econdition ya Tinagosekerera. enyomba yago ere, na inche nabe econdition nabo nabo enyomba yane ere. Igo bono oh in short ngonsekerera ore. Tindagosekerera. Mm. Ekimineti goteba neke, Mhm. tinkoibora mwana one Mm. ache gochandeka. Mm. Buya buya ng'inyore ase narure. Bono gose naye orare are amato iga naki omwana achandeke. Nagenda Eh? ekonda, narageria osoro, osoro tari gasi abwate agokora, otakonyora rende eng'umbu akari. Seka Gose naye bogokora oanchete. outoke. Gose naye oanchete. Aya, nakora ekonda, Owa. ngore eyanga nkobeka. Mm. Ekonda eye nero ngocha gokora, ndagererie omwana oyo ogocha. Eh. Eh? Osoro nomwana nomonto omonene a- a- ajipange. Anajipanga aje naende inche ntakeire ndagerie omwana oyo. Omwana one inche Oso- ngocha koigwa omwana naye omokamanya. omwana naye okoibora eh? Naende naye omanyete ng'aki Yaani- agocha koragera. yaani noroche buna na- Osoro oyo okorageri a- ajipange a- ang'e kwerageri atafute Noroche buna naigokire amaiso iga. Eh. Ntaete omwana one gakorusigwa esukuru na egari agokora ki? Abe. Akoendigwa nero. Ntaete omwana one tagosoka korwa ebirombeta ime. Mm-mm. Yaya. Mm. Eh. Bono inwe onye mwayereire konyora omwana, Mm. nyora omwana ase obuya. Mm. Eh, inche tari ng'a ntari konyora mwana my friend. Mm-mm. Abana nimbwate aa. Eh. Naende tari nkoenda borere buna omonto omoriri. Mm. Nkoenda borere mbwate akili. Eh. Eh. Igo igo Bono bono osoro- opimete osoro. Aba nonye nigo na osoro nere tarochi ase arochi, korwa kana kana tinkare gatingogete Eh, eh. ase nini iga ase Okwana eng'encho, bobe. tari ng'a ngokwana bobe, anga tamanyeti Lakini bono ebi- nokwana, ebi- ah. ebiokomokori. Bono nokwa takomanya. Eh, bono bono igo onye takomanya, Tiga nakoboria, ase naende eh. narorire tori future tobwati future na osoro, bono abe omogaka naro iga aria ogonchanda, omogori oria ogore amaate iga aria. Emiaka erenge abwate. Omogotu na omogotu ne rindagete ri- rigare sana. Naende igo nkonyora omwana Naende nabwate ah, ah, chibesa na egari. Chibesa saii nonya na abanto bare 20 years mbabwate my friend eh, ng'ende konyora omwana na omogaka omogotu, Igo bono- omwana oyo abe natie ekerasi ime oroche ah nasirwe konyora omwana na Igo bono osoro toteti eh. igo toteti toteti kong'i koigwa nki ngokwana. Aye ng'ai kwarigereretie okagenda konyora omo obe aye abwo aywo bwo obuya ng'umbu aye. Igo bono ndagotebia. Aye bono, timbwati Bono, problem. ase eng'encho narorire buna okonya goteba naende kama opimete osoro kwarorire, ya ase taiyo mokoenda nere okonya komorareseria naende omanyete akong'aineti gokomorareseria ng'a ase aye ngwanchete, tagotiga eh. Ah, Bono osoro ere aye, ntwanchaine yaya tari morari Ego. mm. Rigia omogaka omogaka. Ntege shh ntinteti ong'ire ong'ire bobe, oende koira epoint eng'ao isiko iga iga. Osoro na inche niga. Sawa. Osoro nimwanchete Tindakana. korwa ime yane, Sawa. kira korwa isiko yane, korwa moino yane, korwa goika yane ning'anchete osoro. Sawa. Naende nimete osoro nomotebia kende gionsi tagote osoro Sawa. ang'anchete. Sawa. Tonyore abasacha chitachiri buna osoro, Mm, eh, mm. etachiri bori iga egwanchete, Mhm. ah, amaisha aya namaya. Mm. Yaani obogima Bono- obwororo. bono karaigwe Lakini bono. bono tinteti ogende goteba ng'a sijui Tinkwenda mpimete. goteba. Timopimeti. Mm. Egento mpimete na obogima bwa abana bane. Sawa. Bono inche nare Tindi konyora gogotebia. Gose bana tiga buna- ndakore eki nare goteba Tindi no. konyora bana buna orengereti nki bono ogontogonyera. Abana onyorete onyora, sauri yako. Inche Sawa. karaigwe eki ngogotebia. Sawa. Enare gogotebia iga, omogaka oyio, Omonene sana agantenia riria nare narenge ekonda riria nkomosombera amatobori mante Inki aye igare. otachierete ase are inche tonte igoro y'omogaka Aro oyo. Omonene inche nkamooboa, ni- nimoboete. Bono ngocha komotebia morigani ase eng'encho nabwate chibesa, nabwate egari, bono nabo moko nabo mora nabo moramenye amo. Nabo naroche eng'encho mompimete, eng'encho mokonya korigia amang'ana twetane Yaya, yaya, Kira, bono aye bweka kira. buya iga gwatebire ng'aki ng'a osoro tu ng'a bo ng'a oko ore omong'aini, Osoro ntagete aigoka omopimete. amaiso, imopimete ase emineti iga, ntagete aigoka amaiso, nere arunse iga, aende arigie chibesa. Imopimete enchera ere iga, tari aikaranse emoragerie, imopimete enchera ere iga, narengereretie na ng'a omwana oyo ogocha nki akobeka? Omwana onye omanyete onye ndiria Omokungu omong'aini okwebanga tari ng'a otegemewe omosacha akoe omwana naende o expect amoe chianga, naende amoe endagera, naende amoe ki. Kai, Aye oebangete nyomenda. eh, ning'ebangete. Nki oebangete? Ning'ebangete. Ang'era ase nki oebangete? Ekonda eri ngochi, Karati. ning'ebangete ningorete Ndigwachete obochanchabe, ekonda. obochanchabe boria obosini ningorete bwa omwana iga aria, nabwo Buna ore omokora, bokomokina. buna ore omokora. Kai, tindi Eri mokora. nabanyete na ayubu Inche- korwa maate inche- Yesu mama ekwerende, eh? Eng'ebangete, ng'ebangete. Ti- togotegemea moga omosacha kera egento. Bono nagokonyire aye Omo- twara Ayubu na Osoro. Omosacha noyo ogokera Gwatwarire are kogenda nyomba, omwana. kare agosoka gochia isiko nayo noyio bwa abange. Bono obwenerete otware Nomanyete obongo, oebange. bokorwania Ayubu chipara. Ntigango. Aye bono egento kere ororo neke, estori eyio erere iga iga. Inche Yerire Osoro, naende eh, tokong'igwa. eh, buna Naende nomanyete buna namanyire ogotebia ng'a Ayubu. opimete osoro toteti komoigorera. Genda motebie Naende bono nabo tingotwana, natebie. naende naende Buna nakire. ogotebia Ayubu omanyete abare abasacha, abasacha mbari kobisana kende, mbanga bakungu. Bono buna ogotebia Ayubu iga atebie Osoro, na Osoro omanyete bakamboria. Naende buna nkorwanigwa iga, ebange, ebange enchera ntete kogochia. Sawa. Buna nkorigwa iga. Ee, kaba omong'aini, tori kobiara abana buna obombebe. Okore ebanga, oranyore nonya na egasi, ntige gokora ekonda, Sawa. ntige korema. Sawa. Aye rora bono genda Aye- teba. aye na omokungu omong'aini. Ndoche ng'a embura eye ngotwere, tiga ng'ende ng'anore amarangeti. Sawa sawa inche Ntorie ebirombeta marogoba. naratimokera nsa iga. Haya. Ee bono. Totogosoka, yaani igo opimete omomura onde. Omowestereti time, hee, kwanza mambia jumapili abanto eye bagaichire roche, ogotangasa ogotangasa ande mpaka okumie, Kwaye eh. mwalimu naki okonya goekwanera iga lakini. Yaya, Ai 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 wa. memory verse nainyora eria nakaire ekere narenge kogenda ekanisa. Ai okamanya memory verse aye. Kai, Ntebie nomanyete eyemo. narenge mpaka Kando na pathfinder. ka- kando na John 3:16 inki omanyete? Eyio kere gese ngokwana. Ere. Eh, Memory verse siku hizi nokonya kogamba na ebinyoro siku hizi nere egasi yaino. Kwachikong'iberi. Kai. Ah, Naye kende ni ke- egwantindera bono oche go Ah, raia. bono ng'a okong'omani buna ng'o. Nigwete bono nkong'omani ore okong'omani buna ng'o. Okang'anga ogachiera richara. Okabua bono ng'a besa chiria nchikoera. Okabuga nchikoera. Ing'o ogotebi ng'a ne chibesa chiria Noinyore- chiane noinyo- Noinyorete engaki eria ngogotebia ng'a gaki nagwanchire tiga we see what to do. Aywo bwane ngocha are. Aywo bwane gose arare. Bono nere amasabo aria agosomba. Gwachakire gosang'ang'ana gochia ngochia ore gwasoma na amatabo oria Totiga agokonye. nango, totiga nango. Kai Totige. intwe twanchaine, inche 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 aro nagwanchete amaene pi, nka ngumu yao nanchete, naende ogende origie moro oo, Mpaka bono iga, tonchokora, mpaka bono iga buna togokwana iga. tonchokora. Nachakire go- go- kong'ara iga. Kong'ara aria, kong'ara ki eke negoti eye etakunire? Eta eh? Kai. Gotari ogotakuna egoti eye nabo erosiri iga yaani erosiri made money buna erosiri iga nabo erosiri industry eye naende echete korwa online naodete. Nabo ndoche Naki kabisa. oroche? Na nende mbataiboira nkogora iga egoti iga namentwe eswenta ime. Ende teiyo nkogora ntari komentwa Nagochiari kende. tobwati bongo nonya nokobeka yanga tomete ogonchubaneti chianga iga iga buna omwomo. Rero igo na buna ng'agete eruku. Buna ng'agete eruku iga, ng'anche bono ngotebie egento togokora. Nkwanche nkwanche ki? Ntebi bono iga Kai, chibesa besa nchiri tiga ng'a, ango. besa nchiri ng'a na Ayubu, Tiga pi, Ayubu tagonsaribia tagokoirande toroche tagonsaribia omoerio Ning'o riangire. ogotebi ng'a takong'irande? Ning'o ogotebi takong'irania? Ah, inche omwana timbwati mochando, Amaendereo nacha aria gari gotoka. twakorire nka iga aria, ng'o ogotebi takong'irania? Omanyete Magenderero ki? mo- mobwate ebitina Magenderero sana ki? ekenyoro eke. Magenderero ki? Mobwate nonya Ah. enyomba eye netirisa temacheti korwa oo? Genda gochia aria echure eye, genda tinda moino iga aria, karue iga iga ta- ta- takonchokora Nomanyete na noche omotwe. ondigi? Nkorigia araria, Nomanyete noche ondigi? nkorigia araria. Gana naende egoti ende Otangoche. nero ong'odete. Otangoche. Ganya. Bono iga Nakwete nachakire koagacha bono iga enyomba yane ngocha ere bono Genda ere gochia foundation aria buna nokonya ngokwanera. gontogeri chigoti iga iga o- oonga bundi bwa ebikoroto omanyete iga aria gogontebia ng'a ati ng'a egoti ende echeche. Egoti egere nkwanche. Tokong'ancha? Omanyete nondigie ekero omwana oiboirwe? Inche omanyete tingokana na ninchakera one niri mbuya ande. Otangoche, otangoche. Noche ong'anche? Eh? Noche ondigi? Okumia ore. Noche ong'anche? Okumia ore. Bono egento togokora neke, Mm. yango esolution engiya ase eng'encho aywo, Mm. okoirana kwaye ng'a omborire mpaka efare. Na- naye omanyete Timaeti bono, gose eh? gose nairane gose takoirana lakini, Mm. nigwete efare okorire. Mhm. Matabori oroche tagogoikia nonya Nairobi nonya onde. Mm. Bono egento togokora neke, Mhm. ninche nde ekenyoro aa, ninche ndagokonye. Nocha koba buna ore buna ore iga, inche siku hizi omanyete tindi konywa mono nkogenda nanywa ebirasi bine, Bioka. na- natimoka. Ti siku hizi titorochi siku hizi at least ninga omonto onde Eh, buna ande. eh, Bono egento ogokora omonto. neke, tiga naywo, inchuo nachakire efoundation, twakarania ebisigisa iga round, ng'ora ng'ora kera egento, twome naye, omochie omuya noria togochaka Aye amo. aye nomong'aini. Tindi omong'aini. Eh, naigure aye nomong'aini. Bono naki ngwanchete. Bono obong'aini Idea obwao, naki aigwete. tirimboka maate iga riria more ogo, mochake efamiri. Tigana tegena gosoana na amang'ana ye chifamiri gosari chinka chiabande. Bono egento togo Tochoche kabere. inche inche tindasari nyomba yabo, esaregete already nero, nero, nero mokonya korwana amakori Gose goira gose obange egasi toche egasi eye no gose obange toche gosari, eh, Omanye kwemigereria ase ororo ng'a ting'e efamiri yane esarete. Ng'o ogotebi nesarete? Esarete already. Araria. Eh, natogenda ase abanyanabi, natogenda araite omochie ogo okure. Motangoche. Omochie ogo okure. Motangoche. Ntokoga inki tokanyete gose kiarire. Bono kora iga inche nakoire option engiya. Tokorwa toende origererie efoundation yane ase eikire, orore nonyare omochie na inche onye tokonyara rende. Inche ning'o? Gose nabo. Tage karunsa atagera gochia iga aria naende Ayubu tacha akonyora iga igo omaete naende Ayubu ebe kende amang'ana ekiya ande. arankorere Nimaete kende ekiya ong'ebete. aragokorere karuga. Ong'ebete. Inche Kai. omanyete timbwati eki nkorusia bokima Tinda obo. gochia maate iga aria karuga iga. Noche ondigi. Nigo Noche ondigi. Utangocha. Bwata iga. Utangocha. Ao. Obuya noche on aye omonyene in fact, rituko erio ogocha, nario okonyora bono inche naretire omokungu are enyomba eywo akogenda, naende enyomba y'amatabori bono tindi kwenda bono kwagerire inche inche ebirengererio. Takora Bono agacha bono y'amatabori. obonyansi. Obonyansi, ngai nkoira obonyansi. Eh, y'amatabori. Ah, tigara gochia noche onde. Egoto neye ebunte eye kwenda. Lakini ekenyoro eke, yaani, yaani abanto ebasinyete, Gesare nere atopimete, lakini inche ndamotangasa, naganto aka ombeo, ngampimete, motaona. Buna aywo buna ere achia gochia.